Loo nto ke, bazalwane, ayithi inkonzo iyaqala. That does not mean the service is starting. Inkonzo iyaphuma. Does not mean the service is coming out. Amen. Nakumbuzo. Here's the question. Nje buhleli apho phantsi, As you're sitting down there, ujonge kum, looking at me, ingaba is enhliziyweni yakho is it in your heart? ujonge kuYesu Are you looking at Jesus? okanye Or ujonge kum? you're just looking at me? Ngabe ujonge kubani Who are you looking at? ngentliziyo yakho? With your heart. Njengoba ujonge kum nje, As your eyes are looking at me, ingaba ngentliziyo yakho ujonge kuYesu? With your heart, are you looking at Jesus? Zesi ndinto ndisithi xa ndizikhuluma, Is this thing that I amakholwa say, awakwazi uzenza. believers can't do them. Awakwazi uzenza. Believers can't do them. Zingundoqo kwilife yokumuva nomoya kaThixo. It's number one in the life with moving with As God. ujonge kum, As you're looking at me, ingaba uzifumana do entliziyweni you find that in your heart, ujonge kuYesu, looking okanye unto Jesus, or ingqondo, amehlo akho, ingqondo your yakho, eyes, your intliziyo yakho mind, your ijonge heart. emntwini? Just look at the person? Ingaba uyakwazi ukuthi ngexesha ujonge emntwini, While you're looking at the but ube person, ujonge kuYesu but you're looking at Jesus ngentliziyo yakho? with your heart, Ngamehlo with your ujonge eyes, emntwini, you're but looking at the ngentliziyo person, but with your heart, ujonge kuYesu. you're looking at Jesus. Yiyo ndivamise ukuthi That is why normally akulula say, ulandele man of God, it is not easy to follow a man of God, ngoba i-man of God zamanyani because the real man of God, ezikufunza ziyakususa kuzo. as they teach you, they remove you from them. Ziyakususa. They remove you. Zikufunza into ezinzima. They are teaching you things that are important. Abantu balolulandela umntu. It's easy for people to follow a Amehlo, with their eyes, endlebe, ears, umlomo, ngempumlo mouth, nose, nangeentliziyo zabo. and with their heart. Ingaba ezujonge kum As you're looking at me, ngentliziyo with your heart, ufumane kujonge kuYesu, are you not looking kum? upon Jesus, not me? Ngentliziyo With your ingaba heart, ujonge kuYesu? are you looking upon Jesus? Ithetha uthini into ethi What does it mean amehlo am ndawaphakamisela ezintabeni, that I will lift up my eyes lapho upon uncedo lam lovela mountains, khona? where my help Just cometh nje from? uDavide into azikhulumayo, The things that kunzima David amakholwa says, mawazenze. it is difficult for Azilongo kutsho. believers who are born again to do them. How can ukumkani How can a king avele athele nje athi no, just say, amehlo am ndiwakhangise entabeni? I will lift up my eyes? Yethu uchopho esitulweni sakhe sobukumkani, Yes, it's sitting on the throne of kodwa king. ngexesha atshoyo uthi ndijonge While entabeni. he's saying that, it's I'm looking on the Khayicinge kakuhle. mountains. Think of that. Umntu ochophe endlini ngaphakathi Someone athi no, ndijonge sitting, entabeni, says I'm looking upon the ngoba mountains. ndibona uncedo lam lwagqikwela cala. I see my help will come Ujonge from there. ngantoni? What is it looking there with? Because uphakathi endlini, He's inside but the yintoni house. ajonge ngayo entabeni? But what's looking at the mountains with? Ujonge ngantoni? What is it looking with? Ngexesha ndijonge i-man of God While I'm looking at the man of ngamehlo God enyama, with the eyes of the kufanele uba flesh, ngentliziyo ndijonge kuye I kuYesu. should be looking at Jesus with my heart. Yiyo nto kunzima xa uphakama uthi Yesu. That's why it's difficult to say Kunzima Jesus. makhawuleza abe lapha ngongo, It is difficult because to uyayazi quickly uba hear. okoko bujonge umntu You've been looking at the person ngamehlo, with the eyes, ngentliziyo, the heart. uyayazi uba ungajonganga kuye. You know they're not looking upon him. Nxa ucinazela ebusuku, When something presses you down at egama night, likaYesu, in the akezi name of Yesu. Jesus, it does not come. Ngenxa bothi oh busecala ungajonganga kum. When you're in church, you're not looking upon me. Ingaba yeza ujonge ngapha, ujonge kuYesu? As you're looking here, you're looking upon Jesus. Uyakwazi ukuthi ujonge emntwini, Can you, while but you're looking at ngapha the kojonge person, emntwini, but ube beyond looking at the ngentliziyo person, ujonge kuYesu? with your heart, you're looking upon Jesus. If awukwazi ukwenza loo nto, If you can't do that, xa ubiza uYesu ngoku When you call on okanye Jesus ebusuku namhlanje, at night today, makufika la mthakathi when nempundulo the yakhe, witch comes, mawuthi ngegama likaYesu, when you say uzawuza the name njani of uYesu? Jesus, how will he come? Ngoba lokhu ujonge kuye You are not looking upon imini him yonke, the entire day, iveki yonke. the entire week. Mawufika ecaleni ujonge emntwini When you come to Amen. church, look at the person. Emntwini. Amen. Ngamehlo. With the eyes. Nangentliziyo And emntwini. even the heart. Yiyo le nto Look at abantu a person. bekhohliseka lula namhlanje. That is why people are easily Ngoba deceived basezicaweni today. They are in iintliziyo church, zabo azikhangelanga kuYesu. but their hearts are not looking upon Jesus. Funda ngondime phambi kwakho. Learn while I'm standing before you. Ngabe ujonge kum ngamehlo nangentliziyo? Are you looking to me with your eyes and your heart as well? Kumele ibe ngamehlo endithi endiwafuna ndithi It should be the khangela eyes pha that kum ngamehlo. They look at my But eyes, my eyes with your ngentliziyo eyes, but with your khangela heart, kuYesu. look upon Jesus, Lapho uncedo lwakho where your help luzovela khona. will come Ngoba from. uzathi kungegama You'll likaYesu say in the name of neyiphi na Jesus, imimoya any ezimalini spirit, zam my out. finances out. UYesu akarespondi nangamandla wakhe. Jesus does not respond with Uthi, his "Ah, power. ah, ah, He says, wena "No, khange ukhangele kum. you are not looking upon me." Intliziyo yakho Your heart kumele uba isetsha uYesu. to be searching for Jesus. Intliziyo yakho kumele Your heart isetshe uYesu. must search for Ngexesha Jesus amehlo ke khangele kwi-man of while God. your eyes are looking at the man of God. Intambiso kwi-man of They are God. anointing the man of God. Nobabalo lukaThixo likwi-man of And the God. grace of God in the man of Lingakunceda God. khona ukuze le nto intliziyo So that what your heart eyisetsha ikwazi you are uyibona. searching for can see it. Man of God. Men of God Kumele isetyenziswe nguThixo must be used by God kuwe ngolu hlobo. in your life like this. Awuboni kakuhle? You can't see Woza well. ke ndikulayitele. Let me give you Woza ke light. ndikulayitele. Let me give you Awuboni light. kakuhle? Woza ndikulayitele Let ubone. me give you light so that you can see. Intliziyo yakho kumele Your heart isetshe uYesu. must be searching for Jesus. Setshe uYesu intliziyo. Searching for your Jesus. Ngexesha amehlo. While the eyes, I-man of God iwadimanda uba amehlo akho man of mawabe God kum. demands that your eyes Ngoba must be on him. ngoba i-man Why? of God iphethe Because the man of God is caring. yes khona ubuze ubone uYesu kakuhle. So that you Awuboni can see kakuhle. Jesus, you Iza can't see well. iza iza. Come. Awukwazi ujonga kum You can't look at me ngamehlo with your eyes nangentliziyo. and with your heart. Awukwazi. You can't. Awukwazi. You can't. Into le uzama uyikhangela. What are you trying to Into le search uzama for? uyifuna. What are you trying Into le to uzama get? uyibone What are you ekuYesu. trying to see? Into le uzama uyithatha kuYesu. What are you trying to take Man from of God Jesus? ipha khona ukuze ikubonise uba Man jo of God jo is there. ithathwa ngohlobo This is nantsi how you take ithathwa it. ngohlobo. This is how you take it. Nanku umsebenzi wethu. Here is our word. Kumnyama apha. It is dark here. Yes. Nilukhanyiselo lwehlabathi nina. You are the Nanku light umsebenzi of the wethu. world. This is our word. Kumnyama It's asiwukhanyisele dark. ukwazi Let us ubona. bring you light so that you can see. But intliziyo yakho isetsha ntoni? What is your heart searching? Khangela uYesu. Looking Ndiza upon ndikubonise Jesus. nanku uYesu. Let me show you. Here is Jesus. Mele uba intliziyo yakho It should be that your heart ikhangele kuYesu ngeli xesha. is looking upon Jesus at this time. Noba ndingachopha ungandiboni Even if you can see it, well, you don't see me. ngentliziyo With your heart, ukhangele kuYesu. you are looking upon Jesus. Ezicawini kuyafuneka sizimele singabonwa. At church, Khona sometimes ukuze you have to hide bakhangele away. kuYesu ngeentliziyo zabo. There are people that look upon Jesus with their heart. Intliziyo yam ikhangele kubani? With my heart looking upon. Ngubani lo Who is this? ozokhulula la mangaliso wenzeke kum? Who will release that miracle to Ozokhulula la happen to me? maqhaga obumnyama? Who will Ngubani release those ozokhulula? chains of EngoYesu. darkness? Is it not Jesus? So why ungakhangele kuye ngentliziyo? Why not looking upon him with your heart? Ake ndiyemva. Let me go to the back Khona ukuze ukhangele kuYesu. so that you look upon Jesus. Now, le nto ayinanto kwenza uba ngoku It has ndisebhek. nothing to do with the fact that I'm at the back now. Bubujonge phaya. If you're looking there, Lapha i-man of God ibime khona. where the man of God was standing, Ube ungasebenzisi imehlo qha. and you're not only But using usebenzisa the eyes, intliziyo ukhangele kuYesu. but you're using your heart. Awuzoyeka ukukhangela kuYesu. You won't stop Ngenxa looking ye-man of upon God ayikho Jesus phambi kwakho ngoku. because the man of God is not in front of you now. Yabona le nto? Do you see this? Le nto leyo What I'm saying? ikwenza ungene ecaweni It will make you to go inside the church ungalindi mntu. and not wait for Uma ufika anyone. ecaweni kaThixo. When you come to the church of Ufika God, esitulweni you come to your seat. it's like ufana ungathi usentabeni xa usecaweni. It's like you're in the If ujonge mountain. ngapha ealteni If you're facing the altar, Ngamehlo ujonge phaa ealteni, With your but eyes you're looking ngentliziyo out, but with your khangele heart kuYesu. you're looking upon Jesus. Ubufune laa xesha. You wanted that time. Ubufune laa xesha. You wanted that time. Laba khonze ndiye nabo entabeni. The brethren, they know that Ngafika ndimisa imoto I can stop the car ijongise le and face it that direction. For 3 hours andiphuma emotweni. For 3 hours, I will not get out of the car. 3 hours andiphuma. For 3 hours, I won't get out. Ngoba Why? into endiyifunayo phaa fumana ixesha ndikhangele kuYesu. I want to have time to look upon Jesus. Ndifuna ukukhangela kwenye indawo. I want to look in other places. Ngaba allow uba, oh, go and pray phaa. Mna I allow them to 3 go and hours pray. ndibe semotweni. But for 3 hours, they'll be in the car. Uphuma kwam When I get out of the car, abakhonzi bavele bayazi uba kuyasetyenzwa. Brethren know that you're going to work. Uba kuyasetyenzwa. You're going to work. Wabona man of God ihamba iyojika le, phinde iyojika le, phinde iyojika le. This man of God going Enza around, isizungu sento. Moving around. Ya, kuba lixesha lokukhangela kuYesu. It's time to look upon Jesus. Lixesha lokukhangela kuYesu, akho sidingo samazwi ngelaa xesha. There's Akho no kuthiwa, for words. "Ha, ba, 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 ha, ba, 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 ha, ba, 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 ha." No, usebenzisa umlomo. Using the mouth. Usebenzisa umlomo. Using mouth. Khangela kuYesu. Look upon Jesus. Khangela kuYesu. Look upon Jesus. Mawufike ecaweni yakho When you come to lapho your ukholwa church, khona uba uThixo ukhona kulaa where ndawo, you Thixo believe that uyasebenza kulaa ndawo, God le works ndawo in the place. ekaThixo. This place Ufike belongs to wachopha God. phaya noba If it kho mntu phambi kwakho. Even if there's none before you, Ungafunda iBhayibhile lakho, you can read your Bible. but ngentliziyo ukhangele kuYesu. But with your heart, you're looking Ungathandaza upon Jesus. usesitulweni, You can pray in ukhangele your chair, kuYesu. but you're looking upon Jesus. Noba kungama Even if you can stand phambi kwakho icekeceke lo before mntu someone who seems weak, elingakwazi uthetha kakuhle, who can't speak well, awunangxaki. you have no problem. Yes, noba kungama umkhonzi asheli.